Апоезиа алитературатә бызшәеи адоуҳатә мазараны иԥхьаӡоуп. Уи иалнаршоит ган рацәала амилаҭтә культура абеиареи уи иаҵоу аԥшӡареи раарԥшра. Иҭбааҭыцәу аԥсуа литератураҿы апоезиа аҭыԥ ду ааннакылоит. Аԥсуа поетцәа рырҿиаратә ҭынха иабзоураны, иахьа ҳмилаҭтә литератураҿы иналукааша аҩымҭақәа рацәоуп. Урҭ аԥҵамҭа ссирқәа аԥсуа ԥхьаҩы ихатәы бызшәала дрыԥхьартә алшара имоуп. Есааира ихьшәашәоит аԥхарра ззынхаз. Ҩажәак лабжышны уӡамҩа иахьыкәкәаз. Сыблақәа кыдхало сҵәыуо схынҳәуеит. Сылабжышала исзырҟәандара ухаҳә. Блала ҳаицәажәап, угәалақәа саҳә. Аԥсҭазаара еиҭаҳҳәап, еицаҳҳәап ҽазнык. Угәхьааган сҵәыуап сышҵәыуаз шьыжьык. Лоренц, сыжәҩан амра икыдыз, ашәахәала схы зҿаҟызтәыз. Сазҳәарыда, дзырццакуазеи, илзыԥшыда? Ма слыхьӡап ҳәа лышьҭихыда? Апоезиа ахәылԥазаҿы актиорцәа ирыԥхьеит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа икалам иҵыҵыз ажәеинраалақәа инадыркны, ҳаамҭазтәи апоетцәа раԥҵамҭақәа рҟынӡа. Убас аԥсуа драматә театр иҩныҩуан сахьаркырала иҳараку, ухы-угәаҿы иааиуа игәаку амелодиақәа зхылҵуа, амузыка зҵоу ажәеинраалақәа. Урҭ Баграт Шьынқәба, Иуа Коӷониа, Таиф Аџьба, Иван Ҭарба, Мушьни Лашәриа, Гәында Сақаниаԥҳа уҳәа раԥҵамҭақәа ракәын. Аԥсшәа еибырҳәоит иԥхашьо, игәылҵыз абыӷьқәа. Ашәҭи-ашәҭи ихәаԥшуеит, иаадыртын рыгәқәа. Иқәуп, иқәуп адунеи, анасыԥ ҿыҭуа. Ҭынч илеиуеит иԥхаӡа ааԥынтәи ақәа. Бзиабаран ихааӡа иҭалоит адақәа. Бара бныжьны сцома нас, амшын хықәаҿ сымала, агәҿыӷь саго стәома нас? Ибеиӷьны иныҟәызгода нас, ҳамҩа ҽашар ҩыџьара, ҩаԥхьа ҳақәызҵода нас? Са сандәықәла Аҟәаҟа агәҭацәыра згома нас, сыламысгьы саҟаҟап, бара бныжьны сцома нас? Аԥсуа литература ашедеврқәа ҳәа хьӡыс измоу ахәылԥаз арежиссиор-қәыргылаҩыс даман Гәдиса Ҭодуа. Апоезиа ахәылԥаз иаҭааз иазгәарҭеит арежиссиор ишилшаз ақәыргыламҭа иҷыдоу цәаҩак ахаҵаны ахәаԥшцәа рызнагара, убасгьы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аҵак ду шрымоу аҿар аԥсуа литература агьама адыркреи ҳмилаҭтә литература аԥхьаҩцәа еиҳа-еиҳа рхыԥхьаӡара аизырҳареи рзы. Абри абас циклк еиԥш ашықәс зегьы имҩаԥысырц сгәы иаанагоит, иахьа иақәымшәаз уаҵәы дааиуеит. Нас сара ишыжәбо еиԥш, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иҩу аԥсуа классикцәа рҩымҭақәа зегьы аарԥшуп, аҿар, атеатр абри ашықәсаз зшьапы алазгылаз, иара убас егьырҭ абиԥара, актиорцәа абиԥара аиҳабыра рызегьы абри апроект еиднакылоит. Сгәы иаанагоит, иара абри есымзы имҩаԥысыргьы, абас еиԥш иҟоу апроектқәа, иара иалахәу роума, иахәаԥшуа роума, даара ирзеиӷьуп, алитература, апоезиа абзиабара даара иацхраауеит. Композициала даара иманшәаланы еиҿкаауп. Ани ажәеинраала актиор данаԥхьо, ауаҩы игәы архыҭхыҭуеит, иемоциақәа рҿыхоит, ицәаныррақәа рҿыхоит, дзызнархәыцуа рацәоуп, игәы зырхыҭхыҭуа рацәоуп, аха арежиссура ԥшӡа аҭаны, исахьаркны инеизнауго, усҟан ҩынтәгьы хынтәгьы еиҳаны амчхара ианырра ӷәӷәахоит. Убыс избеит сара иахьатәи ақәыргыламҭа. Лассы-лассы абас еиԥш имҩаԥгазар, збызшәа ицәыԥхашьан иззымҳәогьы, абри ажәеинраала иаҵоу ахаарабзиара зегьы рхала еибырҳәо, абзиабара иазкума, ацәанырра иазкума, ҳаԥсуара иазку, Баграт Шьынқәба ироман «Ахыршә» аҟынтә иаагоума, иарбанзаалакгьы иахьа уахеи иуаҳауазар, иаҳагьы уазхьанарԥшуеит убызшәеи уԥсадгьыли абзиабарахь. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит еиҿызкааз, убыс еиԥш иқәзыргылаз, лассы-лассы имҩаԥгазар, иаҳагьы аԥхьаҩцәагьы, ахәаԥшцәагьы аднакылоит, абызшәа аӡыргара амҩа ианылоит ҳәа сыԥхьаӡоит. Аԥсуа поетцәа рырҿиамҭақәа зегьы хәылԥазык аҭагӡара уадаҩуп, аха актиорцәа ҟазарала изыԥхьаз азыӡырҩцәа гәахәарыла ирыдыркылеит, рнапеинҟьабжьгьы акыраамҭа еихсыӷьуамызт. Умацәыс еиԥш сҿалашәон, шаҟа ухәлашәа иузеи, бзиа избоит, ишԥасҳәари, уаҳа ҳәашьас иамоузеи, уа уҿы исымҳәар иабасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи? Саид Џьарсалиа, Руслан Орлов, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.